Heirang Leirang channel na mayamgi damakta pujarakliba Phungga Wari para ama Tambiba. Thaina mamangaida khungang amada lauba nupa ama leirami. Mahaki macha nupa ahum leirami. Makhoina phana kanna hotnadunasu imung adu nungaiba ngamlamde. Adumak wana lelami. Nongmadi lauba nupaduna macha nupa ahumbu kausillaga thangnaba khulda thabak surunaba hairami. Thangnaba khungang aduda sinmi thamba pamba lawyam chaba nupa ama lei madugi manakta thabak surunaba haibadagi macha nupa ahaldu hana chatnanaba hairami. Adubu numit kharanigi tungda magi macha nupa ahaldu thabak phajana tauba ngamde haiduna tokhallaktuna mathwai nungaitana halaklami. Aduga mahaki khusumanchu amata pibirakide. Madudagidi anisuba macha nupadu amuk tharami. Adubu ikui kuidana mahaksu amuk lawyam chabadudagi paisa amata phangdana halaklami. Lawyam chabadu mabukjel phattaba matam pumnamakta lausing marausing tauba mi oirami. Mayamba anina thabak suba chatkhraga thuna hek halakpasida ahum suba macha nupaduna lawyam chaba nupaduna tauriba mawongdu tabada yamna sauninglami amadi mabu para ama Tambiba chummi haiduna khalami. Asum tauna mapagiya thanglauduna ahum suba macha nupadu amuk lawyam chabagi manakta thabak suba chatlami. Lawyam chabaduna nupa machadubu koktagi khong phauba yengladuna hairei. Hauzik nang nayamba anina ngamkhidrabadu nangi naraibak yengnanaba amuk lakledana. Irai lainadi khanganu maduda nupa machaduna hotnage haiduna hairami. Lawyam chabaduna amuksu hairei. Nang hotnaba yani adubu ningsinggadaba amadi nang aigi thabak loinamak pangthokadabani. Nahakna amatang hek ngamdabada nang aikhoidagi paisa ama phauba phangloi. Masigi wasi kauganu. Adudagi lawyam chabadugi thabak suba haurakle. Nong hek nganbadagi numit taba phauba labukta chatuna thabak surami. Nongmadi lawyam chabaduna mangonda chingthakta wagi umangda chatuna mahaki san labadu pankhalakpada ngairiba wanasing adu pijarunaba hairami. Lawyam chabaduna nupa machadubu adum tauduna mahaki kusumal minamba khalami. Mathangi ayukta nupa machaduna sandubu phuba horakle. Mathakta kauni apangba sa upai leitraba sandu managangi saiduda naraduna khongba horakle. Wasingdugi akoibada koiba horaklami. Magi mataududa misingna yengba laknarami noknarami. Adubu makhoina nganglibasing adu mahakna taramde. Mahakna tauriba pumnamaktu lawyam chabaduna urami. Mahakna nupaduda sanduda phuribadu lepnanaba hairami. Adubu nupa machaduna khangsinnaramde. Sanduda amuksu phurami. Adudagi lawyam chabaduda yenglaga hairami. Yengu masi kayada pangkrabano. Aihakna mahakbu phudrabadi mahak maton yauba yararoi. Lawyam chabadu maithirabasu mahakna nupa machadubu sukpam pamlamde. Ahing nungthil chuppa mahakna nupa machadugi matik chaba khusumaldubu minamnaba kaidauksige haiduna munna wakhal khalami. Nongmadi mahakna nupa machaduda yumgi yumthak matonda mana masing thananaba hairami. Nupa machadudagi hena singna hana wamang yanbaduda mahakna yamna nungairami. Mathangi ayukta mahakna nganna hugatuna thangzawa mapairaduna yumthakta karami. Mahakna labukta tauba adumaina yumthaktuda tauba horakle. Lawyam chabadu makhwalama taraduna phamungdagi chungtharaktuna chenthorakpada nupa machaduna tauribadu urami. Maduda mahakna asaubaga loinana kumtharaknaba hairami. Lawyam chabaduna nupa machadubu kumtharaknaba laurakpada nupa machaduna tapna khumlai. Aihakti nahaki yathang induna yumthakta
mana masing thananaba hotnabani. Asumna taudrabadi matau karamna mana masing adu haugadagi. Lawyam chabadu nupa machaduna nganglibadu tabada tasengna ngakjarami. Mahakna mahaki thaudadu lauthokle haina nupa machaduda hairami. Nupa machaduna anirak suba oina phatraba nupa dubu maithiba piduna penjarami. Haujikti lawyam chabadu warami. Toigumbasung mahak nupa machadubu mahaki khusumal minamnaba anauba thaurang khara makha tana khalami. Asumna matam kaya haukiduna laukhawba matam naksilakli. Kumdu nong churamde yamna sarami. Ising watuna mahi palamdi. Nong madi lawyam chabaduna nupa machaduda ikang thokpasida aihaki mahi marong singadu siragani. Maram maduna makhoidu yumda purakpa tare. Aduna hayeng nahak labuktu aihaki yumda purau. Adudagidi nupa machaduna hadakti mahakpu maithiba piba soidana ngamlagani khanduna marau laina yenglami. Nupa machadudi hanagum karisu thausaramde. Mathangi ayukta nganna hogatuna mamang thongda chatlaga thongdu thugairami amadi phaklangsu yanthatpa haurami. Maduda kari matauno khanduna lawyam chabaduna nupa machaduda mana tauribadu letnanaba hairami. Adubu mahakna tasinadana mahakna taugadaba adutamak tauduna leirami. Mahaki leizabi thaduna phaklangdu sidarami. Aduna lawyam chabadubu khoisauna halami. Amasung mahakna lau khongduna angawba midawna mangonda chairei. Itap tapna nupa machaduna magi mapududa karigi angawbadawna nganglibano hauna lauribano aihakna matau karamna chawkhraba lamdubu yumsigi pikhraba thongasi lalaga purakadauribano hairami. Lawyam chabadu magi wadu tabada ngakjarami amasung wa ngangba thoklamdi. Mamitta ira cheladuna mahakna mahaki thaudadu lauthoklami. Phatraba lawyam chabadu ahumlak suba oina magi lausingdu kanaramdi. Madugi matungdagidi mahakna laumidugi khusumaldu minamba. Adugi matungdagidi mahakna laumidugi khusumaldu minambagi thauna leiramdi. Sahi loirakpada mahakna nupa machadugi khusumal loina pirami. Madugi matungdagidi mahak kanamatada amuk hanna marau taukhidre. Anisuba wari nga phaba nupa. Thaina mamangaida lairaba matai manau amakhak leirami. Makhoyani suba nomba yamna kalli. Singda chatuna sing chali. Pata kumduna long kholi. Amuksu lau uba yauduna yengi. Adubu nungaiba haiba leiramdi. Saksara ama phawba mabuk thanna chaba phangkide. Asumna leirakpana nongmadi nupa aduna pukri amada nga phaba laklami. Mahakna pukri aduda lang thaktuna thamlami. Adubu nga phajana phaba ngamlamde. Mahak ningba kairami. Kona thangda amuktanga yengkhige khanduna lang adu amuk thadaraga thamlami. Matam masum haukiduna numit tasilakli. Maduda mahakna thengjilakle haiduna yengbada sauraba phajakraba nga amakhak ngaurok ngauna phring phring chongladuna yaurami. Madu ubada lairaba nupa adu ngamkhai leitana haraujarami. Madudagidi mahakna nga adu puduna kakhalakpada chauraba nga aduna hairei. He nupa aibu thadou. Ahanbada nga phaba nupa adu kadaidagi khonjelno khanduna koyeng yenglami. Adubu kona thangda wa adu ani ahumlak taraklaba matamdadi nga aduna hairakpani haiba khangladuna nupa aduna hairei. Nangbu karamna thadokadauribano. Aidi lairabanina nangbu yonduna madudagi phanglakpa paisaduna ching hawai leiduna chagadauribani. Aduna aina nangbu thadokpa ngamloi. Nupadugi wadu tabada nga aduna hairei. Aibu phaba mibu aina nungai hanba wahandaba haibasi aigi khutta lei. Adubu ai nangi langda thurare. Ai awaba tare. Adubu nahakna aibu
ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯅꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯈꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯛꯄꯗ ꯉꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤ ꯂꯪꯕꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯟꯕꯗ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ, ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯗꯨꯅ ꯅꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯅꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯜ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ, ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫